telah bertanya kepada massa bahwa siapa yang akan disalibkan. Karena Raja Pilatus tidak menemukan kesalahan Yesus yang membuat dia harus disalibkan. Dengan banyaknya massa berteriak bahwa yang harus disalibkan adalah Tuhan Yesus dan melepaskan Barnabas. Maka Raja Pilatus pun membebaskan Barnabas dan menjatuhi hukuman bahwa Tuhan Yesus yang harus disalibkan. Kemudian prajurit menyeret Yesus sambil diikuti oleh penduduk sambil berteriak-teriak, "Salibkan dia! Bunuh dia! Prajurit meminta Yesus untuk dikurung, disiksa dan dipasang mahkota duri di atas kepalanya. Salibkan dia! Salibkan dia! Salibkan dia! Salibkan dia! Bunuh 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 dia! Bunuh dia! Salibkan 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 dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Bunuh dia! Salibkan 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 dia! Bunuh dia! Salam, Raja Yahudi! Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Lihatlah mahkota duri kepalanya! Salibkan dia! Bawa dia asalnya! Salibkan dia! Bunuh dia! Yesus pun menanggung salibnya menuju di gunung Golgota yang artinya tempat pembuangan. Bunuh dia!
minggir. Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Minggir, minggir. Bunuh dia! Salibkan dia! Hei, wanita pula, minggir. Salibkan dia! Sana, mau ngapain? Salibkan dia! Minggir, minggir, minggir. Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Yesus saya ingin menolong ibunya, tapi apa daya salib yang dipikulnya terlalu berat. Minggir, minggir. Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Cepat. Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Minggir. Bunuh dia! Salibkan dia! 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 Di tengah perjalanan, Yesus semakin letih dan lelah. Ia keadaan proyek tidak di kota orang. Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Oh, lihat orang itu melawan. Salibkan dia! Bunuh dia! Simon Kirene pun membantu memikul salib Yesus karena kasihan. Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan Maju, dia! jalan, jalan. Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Minggir, minggir. Bunuh dia! Salibkan dia! Salibkan dia! Cepat, cepat. Salibkan dia! Salibkan dia! Pelan, pelan, pelan. Bunuh dia! Di tengah perjalanan, seorang wanita tiba-tiba mendekati Yesus. Bunuh dia! Minggir, minggir. Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Bangun, boy. Sana. Apa yang tidak kau lakukan padanya? Ha? Jangan dekat. Bangun, bangun. Salibkan dia! Bunuh dia! Ngapain? Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Bener aja. Jangan jatuh lagi. Ayo, ayo. Bunuh dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Bunuh dia! Salibkan dia! Dengan kekuatan dan semangatnya, Yesus kembali bangun dan memikul salib yang begitu berat. Salibkan dia! Salibkan dia! Minggir. Salibkan dia! Salibkan dia! Bunuh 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 dia!
untuk berkata. Tentang memberi waktu prajurit-prajurit mengamalkan pakaian Yesus. Jadikan jubahnya. Jadikan jubahnya. Jadikan jubahnya. Berapa? Saudaraku, berapa? 5. Sementara itu Yesus melihat ibunya didampingi oleh Yohanes murid yang dikasihinya dan beberapa wanita yang mendampinginya. Maka berkatalah Yesus kepada ibunya, Ibu, inilah anakmu. Yohanes, ialah ibumu. Sesudah itu karena Yesus tahu bahwa segala sesuatu telah selesai, berkatalah ia, supaya genaplah yang ada tertulis dalam kitab suci. Eloi, Eloi, lama sabachthani. 12. 3. Lihat, ia memanggil Elia. Kita lihat, apakah Elia akan datang untuk menurunkan dia. Buang aja jubahnya. Tapi kalau dipikir-pikir, jubah ini tidak berguna. Prajurit-prajurit mencelupkan bunga karang ke dalam anggur asam dan memberi Yesus minum. Kau bilang kau haus. Ketika itu hari sudah kira-kira pukul 12. Lalu kegelapan meliputi seluruh daerah itu sampai pukul 3. Sebab matahari tidak bersinar. Lalu tabir dan suci terbelah 2.
Sudah selesai. Para prajurit ketakutan melihat Yesus wafat secara demikian. Sungguh, dia ini adalah anak Allah. Ya Bapak, ke dalam tanganmu diserahkan nyawa. Pastikan dia sudah mati. Tikam lambungnya. Benar, dia sudah mati. Perjuanganmu telah berakhir. Dengan wafat di kayu salib, engkau telah membuktikan ketaatanmu pada Bapa dan cintamu kepada manusia. Ajarilah kami untuk tidak menyia-nyiakan kematianmu di kayu salib, melainkan menghargainya dan berusaha mengamalkan kasih kepada sesama dan berbuat baik agar kelak kami pun bisa bersamamu dalam rumahmu yang abadi. Dia yang tidak mengenal dosa telah dibuatnya menjadi dosa karena kita, supaya di dalam Dia kita dibenarkan oleh Allah. Kita bernyanyi dari buku Endek nomor 400.